Нохчийн халкъан яздархочун Айдамиров Абузаран 90 шо кхачар хаза нехан санна бӀаьрла хилам бу, вайн къоман хилла а ца Ӏаш, Кавказехь мел дехочу халкъашна. Къаьсттина дика хаало иза тахана дуьненахь кхолладеллачу хьолан фонехь, хӀунда аьлча нохчаш шайна тӀехь зийна а, лайна а ю тӀеман къахьо. Уьш дерриш тидаме а оьцуш, Айдамировн цӀа дахчу къоман библиотекехь яздархо винчу денна лерина цхьаьнакхетар. ТӀанк аьлла йоьттинера чоь халкъан яздархочун синхьурматана цхьаьнакхеттачу яздархоша, хьехархоша, суртдиллархоша, Ӏилманчаша, илланчаша, дешархоша, студенташа, иштта могӀарерчу бахархоша. Мехкдас билгал а яьккхина, хӀара къоман библиотека ю Абузаран цӀарах. Боккханиг урам бу. Абузаран цӀарах медаль ю, тӀаккха кхушара вовш тоьхна 8 том Абузаран ерриг гуларш юкъахь йолуш, хӀинца карарчу хенахь йорсакъеш и белхаш бу. ТӀаккха кхуш чу кхайкхина Абузаран, цуьнан белхаш сий деш, цуьнан цӀе ларъеш, къахьегнарг муьлххачу агӀор массо а кхайкхинера. 2005-чу шарахь Абузар дийна а волуш, цунна а цунах кхаъ хуьлуш, цуьнан и собрание сочинений гуларш араяьхна тоба, доккха хӀума дара цара цу хенахь динарг. Уьш кхайкхина. Абузарах лаьцна театрехь постановка йинарш кхайкхина, цуьнан музей кхоьрнарш кхайкхина. Массо а агӀор и белхашкахь накъосталла динарш, накъосталла динарш бу, даже цул хьалха цхьаммо ца бохуш дуьйна, са а гатдеш, лардеш схьа а баьхкина, къахьегнарш массо а бу. Вай яздархойх, иштта Абузар санна яздархой хилла аьлла дӀа ала хьакъ долуш, тӀаккха вайна дозалла долуш, сийлалла йолуш, хьекъал долуш, кӀорггера Ӏилма, истори йовзуш, къахьегна вахана писатель ву, тӀаккха шен йоккха тӀаьхье йитина, вайн массарна а беркат хьаэца Дала кхунна гечлойла, Дала декъал войла. ТӀаккха Абузарс яздина книгашах цхьа хьалхо, цхьа къаьсттина тидам тӀебахийтина боцуш цхьа, вайгара кхайкхича юкъа-юкъера еш яц, еха буьйсанаш уьш юха еш волавелла, шиъ ешна дӀавоьдуш вара со, тӀаккха хьастагӀа. БалхӀа тӀехь Сайд-Мухьаммад бохуш ву, Баширов вевзаш волуш, журналист волуш махкахь, цуьнца дуьйцуш Ӏаш, Делахь ма къахьегна вай къомо. ТӀаккха и Абузарс ма чӀогӀа яздина, ма дукха белхаш бина хьалха цо иштта книжка луш ду бохуш дуьйцуш Ӏаш, Сайд-Мухьаммад сайгара цхьа хьекъале. Вайн дуьххьарлера тӀемаш довлале, и книга еха буьйсанаш елахь, кхега елахь Абузар, и хӀора доьзалехь хила а хиллехьара, тӀаккха доьзалшка йоьшуш хиллехьара, хӀора кабинет чохь вахьа и книга хиллехьара, нохчашна тӀемаш хилар бацара аьлла. Валлахь, чӀогӀа хьекъал долуш элира цо, бакъ ма ду иза, и книгаш ешаш, тӀаккха вай къомо лелийнарг, вай кхидӀа лело дезарг, дуккха хьекъал хьаэца меттиг бу. Ицца цхьа дика адам дара, Ӏаламат чӀогӀа дика адам дара иза. И адамалла дуьсуш цо яздинарг боху берг, боху берг кхидерг и вайна юкъахь, и шен адамалла а яржош, доьзалехь вайна юкъахь и ваьхнехьара, цо мел бинчу вайна дисина жайнашал а дуккха а вайн дукха а дезаш, мехала долуш вара и хӀума. Цу делахь волчу доьзалехь кхелхина и, шуна ма хаьара, иштта кхелха, вайна ца кхелхина иза. Дош лелаш дерг кхоьлхуш вац аьлла, баккхийчу а дешначу наха а олуш ду-кх. Дош дийна мел ду, нехан даг чохь саг мел ву, и кхелхина ца лору, аса кхин цкъа а боху, шен доьзална кхелхина иза, халкъана ца кхелхина, тахана Дала мукъ лахь вайца ву иза. Цара дуккха а дийцира халкъан яздархочун дахарх, дахаран некъех, цуьнан кхоллараллех, кхолламах. Халкъо шен паргӀатонехь латтийначу къийсамах, цуьнан кхолламах йолу Абузар эпопея исторически бакъдолчунна тӀе товжарца яздина хилар тоххарехь билгалдаьлла ду. Буьрсачу тӀеман халонаш, харцо, бала, къизалла, халкъан турпалла, гарца цхьаьний го вайна авторан гуманизм баххаш тӀера йолу коьрта идея: машар, барт, вашалла, доттагӀалла, оьздалла, тешам, безам, марзо, къинхетам. Цара кхуллуш, хаза деш, даздеш ду дахар. Нохчийн дӀаяханчу исторехь хилла кхоллам, гайтар Ӏалашо яра къам тӀамах лардар, дийлийтина гӀалаташ тидаме а оьцуш, уьш кхин ца дийлийтар. Хьо кхано дохко вер волу гӀулч ца йоккхуш, собаре, самоне хилийтар, дешар, дебар, хьайн къоман, дуьненан истори хаар, оцу хаарех нийса пайда эцар, хьайн халкъана вахар, вагар, вацар, оцу сийлахь деза даккхийчу гӀуллакхашна тӀехьажийна ю цуьнан хӀора произведени. Оцу некъах ца вухуш чекхвала а велла иза, шен халкъан яздархо, тешаме кӀант санна. И цуьнан роман араяьлча, иштта цхьа гӀеххьа наб озийна хьадогӀуш долу къам самадаьккхинарг вара-кх и Абузар. Оцу Абузара яздина йолу и киншка, иза цхьа нохчийн къоман дог а, яхь а, сий а, цунна тӀехь лаьттина йолу гӀело а, харцо а шайиг чулоцуш, оццул чӀогӀа дика яздина яра цо и. Оцу киншка, и киншка бахьана долуш, цо яздина, бехк ма билла и киншка ас цунах аларна, и цуьнан йоза бахьана долуш къоман юкъахь и ешархьама хийла-хийла, шений-шений нохчийн мотт Ӏамор ма бу ша бохуш, схьавеана нохчий буй хаьа вайна, Дала мукъ лахь. Массеран де дика хуьлда, де беркате хуьлда. Абузар Айдамиров воккха яздархо ву, массарна вевзаш, везаш. ТӀаккха нохчийн театрехь шозза хӀоттийра спектакль, цунах лаьцна. Нохчийн маттахь бохуш цхьаъ яра, цунах лаьцна цхьа дакъа дара. Даханчу шарахь Абузаран «Нехан буьйсанаш» цӀе йолу спектакль хӀоттийра вай. Иза дийнан спектакль Абузарна лерина яра, Дала декъал войла иза, Дала гечдойла цунна. Суна цхьа хӀума ала луур дара, уггар халчу хенахь оцу цхьа тӀом дӀа а даьлла, важа тӀом тӀекхача, оцу цхьана юкъана нах хала бохкучу хенахь, болх бечарна алапа доцуш, пенси а доцуш, пособи а доцуш, цхьа нах гуттар а хала Ӏачу хенахь, иштта гӀело вай чохь яра. Юучунна тӀехь Абузар веанера, багажник юьззина, кхоьш, картохаш, маьрша, жижиг дахьаш, тхуна, тхан доьзале. И хӀинца диццал суна цу. Доккха той дара и, доккха праздник дара тхуна иза. Иштта вара Абузар. Дала декъал войла иза. 89-чу шарахь и депутат хилла, я хилла вала, эцу хенахь дара иза, оцу перестройка хӀума йолуш, Гадаев Мухьаммад-Селах лаьцна, оцу «Университетский вестнике» цхьаъ тоьхна, иштта и дӀадолалучу хенахь Абузар волчу ваханера со. И Абузар хьалха а ваьлла, тхо оцу Чуьрчизе дахана, цуьнан вешица цхьаьна кхетта. И болийна болх бара цул тӀаьхьа со, цхьа докторантуре дӀаваханчул тӀаьхьа, и болх кхидӀа а бахара, оцу цӀен бердехь цуьнан весет кхочушдеш, и пепсаш кӀел и тӀулг хӀоттийра. Со ала тарло ду, и болх дӀаболийнарг, тхуна ницкъ белларг, и Абузар вара. ТӀаккха ас дукха къамелаш дина цуьнца, оцу Мухьаммад-Селах лаьцна и материал хӀума гулъеш, цо дийцина соьга, суна вочохь дийца хӀунда лаьа, иштта дийцича кхидӀа а доьду дела. И Ӏарби Мамакаев, Дала гечдойла царна массарна, оцу лечу буьйсанна, оцу диван тӀе дӀатевжина а волуш, оцу Ӏарбис шена диктовать дина, эр ду-кх вай, ша дӀа а язъеш, оцу Гадаев Мухьаммад-Селан кехат язъе бахара цо оцу буьйсанна. Чолхе зама яра, хала зама яра, ша къинтӀера ваьлла, шена къинтӀера вала аьлла, иштта кехат яздира цо аьлла, и элира Абузара. ТӀаккха и чӀогӀа и цунах даьлларг, стаг валар и юкъадаьлча, оцу тӀехь элира цо, молха санна сиха стаг вара аьлла. Оцу Мухьаммад-Селах лаьцна. Суна ала луург хӀун ду, Абузарца ас цхьа пайденна хӀума динехь, цуьнца дуьстина, цуьнца дагаваьлла, иштта хьавеана со, цундела цуьнан кхоллараллин мах ас хадо оьшуш дац. тхо къомо, махко хадийна. Суна ала лууш дерг хӀун ду, ас Далла хастам бо, Абузарца дуккха дагавийлар, цхьаьна охьахевшина Ӏар, и хӀоьттина хьал дийцар нисделла-кх сан. Баттахь шозза-кхузза и волчу а воьдуш, хаттар хӀума хилча, цуьнга дагаволуш, цуьнга хоттуш, иштта хьавеана а ву со. Нохчийн историн куьзга а хилла ваьхначу оцу воккхачу яздархочун юбилейна кечам беш, лаца луш волу дакъа лаьцна «Вайнах» телерадиокомпанис. ХӀокху нохчийн маттана леринчу шарахь иттех телепередача йина халкъан яздархочун кхолламах, кхоллараллах, дахаран некъех лаьцна. Республикехь гоьбевллачу яздархошца, литературин критикашца цхьаьнакхетарш а деш, цул совнах иза винчу денна леррина араяьр йолуш аудиокнига а кечйина оха, «Еха буьйсанаш». Кхин а цхьацца проекташ ю меттан говзанчийн леррина. Заманан йохаллехь вай бицбан амал доцуш кӀентех цхьаъ ву Абузар Айдамиров. Дала декъала войла иза.